Boum! Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wa Komori, watukufu wa Maore, e message randzo djelo yambe pvanu, inu message ilo très important, ho usoni mwa ye Komori, nana e Maore, inshallah. Ye za mwando, ndo upveha omhono wa tranga, ngaridjo rambe makalima yahatru. Ndo upveha ye condoléances ho usoni mwa owa Komori kamili. Ndo upveha omhono wa tranga ho usoni mwa she isiwa sha Mayotte, wakati ikao ritsanganya damu ndasi nao, wakati ikao si wandru wa pvwadzima, ngamrudi nambe, rarandza, rakaridjandza, ye Komori, entre Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, Mayotte, on est de même sang. Harumwa wo upande wa administrativement, question de papier, tout ça, wo upande undrwa djina. Sha si wandru wa dini ndzima, si wandru wa sura ndzima, si wandru wa kutumu ndzima. E message yahangu inu, ngambeho mhono wa tranga ho usoni mwa eze famille zaho wananyasi, ikao wende na ulipva dingo o usiku wa juzi msho la djana, harumwa ze bahari za Méditerranée. Rambe alhamdulillahi rabbil alamin. Wakati ikao ngapvo wanadamu waonesa ze griffes zahao, wadjihantsi ukaya mbe se kwana hufa. Na mi j'assume. Ngamdjo ka ngamdjo vubwa mdru pvanu ngamdjo deziwa, mais je m'en fous. Tsideziwa, tsideziwa, mdzadze wangu adeziwa, tsideziwa. Ndja paro krakeha, wala ngamuamini ukaya Mnyezi Mngu ndo uni protégé. Ne mwanadamu ndjo mvumbwa pvanu. Ngamuamini ukaya ngudjo fanya video yanideye, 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 mais je m'en fous. Sha ngamdjo dja nimrongoze. Wakati ikao ngamuamini ko wa Maore kwadja mruma. Yo nde ya mwando. Haukaya, ngasina wanashe watru wa Maore. Ngasina wanashe watru. Ze communauté. Ngasina umoja wa mahaba na nyandzo hosoni mwa wananyasi wa Maore. Yeka ngapvo mdru mdzima uremo, hau yengo, wa Ngazidja, wa utsidi wa Maore pia. Eka ngapvo Mngazidja uko udeya wa Maore, hau udeya mdru Maore, wa utsidi wa Ngazidja pia. Hau Mndzuwani, wa utsidi wa Ndzuwani pia. Wakomori, Mnyezi Mngu narehemu wananyasi ikao wafia mubaharini. Hau djaraha ne djakatsi ndjia harumwa e sujet yahangu, ndo umwambiani ya ukaya, haina mwanadamu yahafa, no mahalani yafia, huna ndiho Mnyezi Mngu yaonesa uka mwanadamu ngudjofa mahalani hula. Yo nde pvanu nandzo ndje ni éclaircisse mbapvi, hauka ngamina inu sujet yaho wa Komori no wa Maore. Ngamdjo ka ngapvo wanadamu walo maraté, wadjo uheya wambe ngamdeyo na mi ntsina wakati ndjo udeya mdru pvanu. Hauka tsi nde malezi nanikiwa ndo deya. Tsono video ya mwanamshe hangu Maore, ikao haifanya usiku wa juzi hau djana, ilo en actualité, ya upande wa mdrume ya mlola, rilo na maha minane, e mdrume uwo hende zahe. Izo mi wana nizo, mi uzonesa ukaya, c'est pas normal. Sha, ngena kalima yalamba, yatsuli détaillé, ngamdjo dja nimweleze mbapvi. Ndo djo kana damu ntsi pia tsi sawa. Watukufu wa djamalifu, ngasi harumwa mswiba si wa Komori. No mswiba rilo nuwo rasume wakati ikao ridjuwa ka haina mwanadamu yahafa, ola nge, ola Mnyezi Mngu nde yadjaaliya hau yakusudia o mahalani ikao e roho yahe idjo kaulawa. Yeka tsambelwa hindru, ngamwandzo nambiye mdzadze Tsoyi. Mdzadze Tsoyi wa 70 ans. Je sais qu'elle va m'insulter. Mais y a pas de problème. Ye mdzadze wa 70 ans woyi, hazaya wana, ngena wana wayili. Habakisha na roho mbi. S'il vous plaît, parce que je peux pas laisser au fond de moi que ça me tue. Handjia harumwa ye page yahe, hadjiferesheya, hadjibiwa, baanda Komori wafu wana ho baharini ya Latwif. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Sha izo ndjo kwandza nambiye owa Komori ho djimlifu wahawo. Ye mdzadze wa 70 ans woyi, kadjarumwa no wa Maore. Ngamdjo kaya ngamdjo deziwa. Kadjarumwa no wa Maore. Yeka kalima mbi na makalima mayi yo utowa mndru duniani, djoka wanadamu wendji haurifu hale, na Mnyezi Mngu ndo ulo no usiku hatru. Yeka tsamba nde mdzadze wa 70 ans, yapvo ngamdjo elewa ukaya we mndru mduhazi. Na mwono ukaya wafu wana, yadjo shinda yawazaye, wafu mo baharini, hadjibiwa hareme bora, harenge ye page yakawonese condoléances yaho wa Komori ikao, no wananyasi ma Afrika ikao, wende na ufu baharini, hapublie harumwa ye page yahe hadjinika uzade. Ye hamba hindri, hamba tsimwambiyani mtsudo ndru na tedemori mharaya, sha ngamdjo one djo ka mhundrani. Ridjuwa ka zinu, haombo, haombo, yo uzamba, yo udjibiwa, eka wana wa Komori ngwafao mo baharini. Sha zo ndjo kwandza nimwambiye, wala wafao mo baharini, kwadjafa bahari ngwandzo, no. Wafu baada Mnyezi Mngu hawandzisho mahalani wadjo ka ufiya. Azrail yeka djurenga mwanadamu ye roho yahe raha mahalani ikao yambwa yamrenge. Jamais. Sha Azrail horenga ye shiumbe sha Mnyezi Mngu ye roho, ula ndo mahalani ikao Mnyezi Mngu hamnika yarenge mndru roho. Ngamdjo djuwa uka hunu manga. Ye maesha hangu yapvira hunu Farantsa. Mnyezi Mngu hantrone hikima za usa Komori vacances, yende yanirenge roho hula. Hauka kadjadjo djuwa yanirenge hunu. Hauka hunu tsi ndo pvahanu ikao, ndo nandzishiwa. Yapvo epvo ndjo kwandza nambiye mdzadze wa 70 ans. La plupart yahawo ikao ngwamsouteneo, ngamumremiyao koti, he makalima yeyambao. Ne heli yasuhete ombi ya mwanadamu yafe. Ne heli yadjibiwa bahari wafu wana wa Komori djana. Ngamdjo dja rimwambiye ukaya, rimwambiye ukaya. Katsu présenter zeheni za osoni mwa Komori, hau osoni mwa Maore. Ye Maore, mwandza roho ndjema, wa roho ndjema, Isilamu, wo kadjahiya na roho mbi. Kadjahiya na roho mbi. Yo unideya, yo unideya à chaque jour, mais je m'en fous. Mi tsi mcalculer. Sha zinu ngani mrongozo, ngamdjo ka kudjo ndeya. Sérieux. Ketsina hata shaka. She pvo ndjo kandza nimwambiye. Hewe, ngodjo hufa. Mwanadamu hufa. Kuri ya Mnyezi Mungu. Kudodjuwa ya ukaya ye heni ulo nayo. No mswiba wa Komori walo nuwo. Wo ukantsi udo hamba ngodjibiwa baada ngafu wana wa Komori ngwafao mo baharini. Na wo wo uomba dua wafe. Baada ngasina wana wafiya harumwa ze bahari za Méditerranée, hurenge page, hupublie, hudjibiwa. Ya Latwif, mwanadamu Isilamu, ba ike nde ennemi wahe, yeka hahundrwa ni taabu na ajali, yo ukoza, yo ukusuriha, yo utabiha. She problème ndo udjihada yo ya ukaya, hunu ngudjo ka ubaki duniani. Eka ngodjo djibiwa, wandru wafe piya ubaki duniani wawe tsi daone magawa, Mnyezi Mungu na uhentsi duniani, djo ubaki daone magawa, be wakati yo ngodjo rendeha mndru koko, uke kashindi wado djuha, même kwa kushindi wado mshanani, dja udoliwa ni mabibi. Sha yo roho mbi ndayi. Yo roho mbi ndayi. Mdzadze Baniha. Alawiya. Riya Mnyezi Mungu, s'il vous plaît. Tsaha tauba, s'il vous plaît. Mwanadamu hufa. Ye makalima wayamba hau ye publication wayifanya, wadjibiwa, pvo rilo na wananyasi wafiya ho baharini, wutsi ubinadamu, ngamrudi nuhambiye ngamdjo ka ngodjo ni insulte, sha ngamuamini ukaya, owa Maore, ho udjimlifu ho wa Maore, kwatsi content nizo wambao. He population ya Maore, kwatsi fier nizo wambao. Ho udjimlifu ho wadzadze wa Maore. Rangu wadzadze hatru, wawanile Maore, Zaina, na wawontsi piya. Wallahi na Mnyezi Mungu kwatsi content ne makalima uyambao. Alawi yango mete haine. Hata wanadamu wahafa, rilo harumwa mswiba. Ngofanyo publication ya udjiferesheya, ya udo hamba ya pvo raha. Ya Latwif. Subhanallah. On est des frères et sœurs. On est de même sang. On est de même origine. Si vous voulez ou pas. Si wandru wa famille ndzima. Alawiya kutsina sura ya Macron. Mdzadze Alawiya, ye sura yaho tsi nde ya Emmanuel Macron. Ye sura yaho nde ya mdzadze hangu, nde ya hangu hauka we mdru. Même nde Farantsa wazungu ne macritique kwadjadjo paro djo djibiwa na wandru wafiya mo baharini. Alawiya wo uzamba, wo udjibiwa, wo uonesa ukaya ngamdjo do fa mo baharini. Sha zinu no ngo mete haine. Ngaruhambia ngo mete haine, subhanallah. Mnyezi Mngu na usamihi ya urengeze roho. Insulte-moi comme tu veux, mais moi je peux pas t'insulter parce que t'es une mère pour moi. Même si t'as pas de cœur, sha we mdzadze. Hudjo shinda unizaye, hauka mdzadze atulamu ye jeune hanawe. Yapvo zo ndjo kwandza nwambie hindru, kuri ya Mnyezi Mngu. Heu, utsidje maudu hulala hufu wanadamu wado huvumbwa nayi. Utsidje maudu hulala kutsushinda udjuwa wanadamu wado huvumbwa nayi. Kuri ya Mnyezi Mngu. Si wandru wa damu ndzima. Maore na Komori, on est de même famille. Upande wa question d'administrative, iyo question indrwadjina. Nasi ngaridjo kuwa Maore kwadjaheya na roho mbi. Ye Maore wa kweli kadjaheya na roho mbi. Subuti udje wambe ngamdo yo wa Maore, hauka izo ndizo uko hamba. J'ai jamais insulté les Mahorais. Izo ndjo kwandza nambe. Ye wa Maore mko ushangiriya Alawiya. Nyi wa Maore mko ushangiriya mdzadze wa 70 ans. S'il vous plaît, namumconseiller. Katsudjuwa usiku wahe ntsu ndayi. Mwanadamu hufa. Komori ngasi harumwa mswiba ye nguremo zigelegele. Nguoniso ukaya pvale mana ye meli ila yakawangamia wananyasi wafe. Ndapvo yeye yakahandza hau ndapvo rimtabishao. Si karido hutabisha. Wala ngarido ruhambiye. Kapvatsi wa Komori wako hu index, wako hu dérange, ude uko hurideya. Uheya pour la première fois hunideya, hude wa Komori. Nge waka uhundra wandru wadjado hudjibu. Wa Maore, vous êtes vraiment des anges. Ngaridjuwa uka nyinyi, vraiment mrirende ndjema zindji. Si umwandzani, wala ngari amini ukaya kapvatsi lawama idjo laumulwa Maore, non. Ngapvadjo udjuha mwanadamu yaheye, yarongowe heli yandzao, yari insulte ka ngwandzo. Sha si urespecte ze ndjema Maore wafanyiwa Komori. Si urespecte uka ngasina damu ndzima. We mudu, mi mudu. We Mkomori, origine comorien. C'est la vérité. Sha, ngasi harumwa mbambandrano wa kifikra, mtsawa mke wa Farantsa. Sisi ngaridja tsawa. Rikubali sha si wananya. Wala ngamuamini ka kapvatsi Maore, origine Maore, vraie Mahoraise ou Mahorais, yadjo kana roho mbi ya Alawiya yalo nayo, s'il vous plaît, namumconseiller. Mwanadamu hufa. Mwanadamu hufa. Ngasi harumwa mswiba, ye Komori yahatru. Haukaya, haini mwanadamu yafiya, ngamrudi nuhambiye mdzadze wa 70 ans. Uredjeye roho yaho. Haini Mkomori yadjodja hafiya harumwa ye bahari ya Ndzuwani Maore, ola handzishiwa rangu mbana mdzadze hahe, haukaya ngudjo fanya msafara, o msafara woyo ufanya, ngudjo lawa yapvo ende hata arenge bato, ye bato yayo yo irenga, ngedjo ende hata imbaliye Mnyezi Mngu. Halakal mauti yadje yamrenge. Iyo farudhi. Iyo farudhi. Kapvatsi mwanadamu yafiya mba pvahanu ikao, pvala tsi nde pvahanu yakusudiwa. Ngodjo bala gari ufanye accident. Kapvatsi mwanadamu yadjo udjuwa ukaya ngudjo hwenda fanya accident ka bala gari. Zila zandzihwa. Ye ajali yandzihwa. Izo ndizo utso uyelewa. Harumwa wanadamu. Harumwa wanadamu, la plupart yawo wendji wafiya mo baharini, wafanya zi accident, même des avions zifanyo crash. Izo piya Mnyezi Mngu haonesa ukaya ngapvwadjo udjiri ngu kadha ta kadha. Ho hudja upande wa Komori na Maore, Zinu Mnyezi Mngu hazandza ukaya ngapvadjo enda hata ye Mfarantsa ngudjo coloniser ye Komori, yende hata wafanyishe maruku warenge indépendance na wake isiwa isidjo renga, shike pvwadzima ne Mfarantsa, yeka uamini Mnyezi Mngu izo ngodjo elewa. Hantsi OMTN. Ye Mmaore udjo ude yo wa Komori, wo tsi ndo wa Maore pia. Ye Mngazidja udjo ude wa Maore, wo tsi ndo wa Ngazidja pia. Hau ye Mkomori udjo ude wa Maore nayi, wo tsi nde Mkomori pia. S'il vous plaît, na mkiradhi nyi wanadamu msoutenir Alawiya. Mriye Mnyezi Mngu, mdo djuwa ukaya hewe, ngaridjo ulawa. Ngawe na arudhi, ngawe na daho, ngawe na gari, ngawe na mali, ngawe na mapesa. Yao yahaho ngodjidjero sha hudiwaza ukaya wendji na wendji wakana mali na magari na mapesa. Wafu wayarantsi. Ye passeport rouge uko uyiremeya, uko uyidjusa. Iyo ngodjo hufa uyirantsi. Uwaswili Mnyezi Mngu kuna kauda umonese passeport rouge. Uwaswili Mnyezi Mngu kuna kauda umonese carte d'identité nation française. Sho uwaswili Mnyezi Mngu ngobaliyo ze ndjema wakauzamba. Uwaswili Mnyezi Mngu ngobaliyo ze swala zaho, ngobaliyo ye imani yaho, ngobaliyo ze zaka zaho, ngobaliyo roho ndjema yaho. Sha ngorongoa passeport rouge udo onesa wandru, hama iyo, uka ngodzihwa ngodjo ibaliya, uwaswili yahumba, udo ambe Munkari wa Nakiri kaburini, udo ambe ukaya mtsini juge, wala mtsini bihe, ba pvanu ngamina passeport ya Macron. Ya Latwif. Ye passeport udjo ka wibaliya waswili kaburini, ngodjo baliya bafuta ndjeu, ne shiyo shaho, kasha shiyo shema. Ne ze ndjema zaho. Ngamrongozo owa Maore, ho djimlifu wa Maore, watukufu. Hauka ngamdjo ishiye video, ye mdzadze we yadjo ifanya, ngudjo amba tsi ndi wa Maore. Jamais. J'ai jamais insulté les Mahorais. Yapvo mimi izo ndjo kwandza nambiye wa Maore. Haswa, haswa, s'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Namrongoze mdzadze hanyu woyi. Nyi wanadamu mumtrunao ze j'aime. Nyi wanadamu mumwankurajeo. Hauka mana yadeya ya fedhehiyo. Yenda hata yadjibiwa bahari pvwafu wandru. Yadjibiwa bahari pvwafu wandru juzi mshoni wa djana. Yandjiye harumwa page yahe. Ya publie. Yambe ukaya ye mana mwahafa ho baharini. Ndapvo mkontruna ze têtes de mort. Ndapvo mkontruna ze têtes de mort. Alawiya ngudjibiwa ba pvwafu wa Komori ho baharini. Ya Latwif. Halafu wandru ngwadjo amba bwetura utsimdji, bwetu, ngamumrongozo. Yo unideya, hanideya, ngudjo ndeya, je sais c'est rien. Kapvatsi yahundra makalima madziro ya ulwawa yatabishwa dja Mtrume Muhammad, swallallahu alayhi wa sallam. Mimi handeya, handeya, hanrende sac de frappe, hanrende ukaya mimi mndru wa unideya hena wakati yandzao, kena unzi ya kaka nimwambiya. Mnyezi Mungu narinike taufiki na hikma. Rike harumwa mswiba. Ni amini kuwa Maore wontsi piya. Kapvatsi Maore yadjibiwa. No Wakomori wafa usiku wa djana. Badi Alawiya nde yadjibiwa. Izo ndrongoo za kiubinadamu. Ha wanadamu ikao, ramwandza, raka mdjandza, on est de même sang. On n'est pas de même nationalité. Ba hata ze nationalité Wakomori ngwaonizo. Ze passeport za Wakomori ngwaonizo. She Maore wa kweli, wa roho ndjema, ne Maore origine Maore, papa Maore, mama Mahoraise, wallahi kwadjahiya na roho mbi. Kwadjahiya na roho mbi. Udo handza utunde ye mndru mwandza roho mbi, ulo iho yadjilo ndo Maore, uwo métis. Wo Maore malgache, wo Maore ugandaise, wo Maore ivoirien, wo Maore mngazidja, wo Maore mndzuwani. She Maore wa kweli. Kwadjahiya na roho mbi. S'il vous plaît, wa Maore watukufu. Ye duniya inu itsirihadaye. Radjuhenda harumwa uangamifu. Narandzane ripvendzane. Mimi katsidja pvanu tsirongoa makalima ikao kamdjadjibiwa, ndjarongolea yo Wakomori. Yapvo yo udjo ka undjibu na tsi nde yo Wakomori. Yo udjo ka uni insulte na tsi insulte Wakomori. Na insulte Thuram eka tsirongoa nayi. Na nde ye Thuram eka tsirongoa nayi. Ye Maore udjo udeyo wa Komori, uwo tsi nde wa Maore, tsi nde wa Komori. Na mdjibu mwanadamu ikao nde adui wa Komori. Yapvo izo ndjo kwandza na behinga. Harumwa usikitifu, wantabisha, radjuha, harumwa mswiba, wa wananyasi, wafa ho baharini, woyi mdzadze woyi yatso uleleya. Yatso uloleya ye shida yalo nasho. Pvo Mnyezi Mngu yakaumbeha duniani, yatsumbeha kamili, yatsuamba alhamdulillah, we nde mwinyi unifanye kelini na nikane roho ndjema. Sha ala uya hakantsi, djuma urifedhe, yende hata yadjiriwa bahari pvwafu wandru. Subhanallah. Écoute, SC na Sita, si t'es mahoraise, t'as de mauvais cœur, reste dans ton coin, Dieu va te punir. Parce que je suis pas là pour applaudir ou applaudisser les Comoriens ou les Mahoraises. Je donne des conseils qu'on est des frères. On est de même sang, si vous voulez ou pas. On est de même sang. On est de même couleur. Ya Latwif. Ze bandi mlo na roho za nkutsu. Si ça nous arrange, ça nous arrange de quoi ? De wonesa ukaya tsi ubinadamu ala uya yadjibiwa baba fwanu. Yapvo je parle mal. Ça nous arrange quoi ? De lutter que c'est pas normal. Une humain, deux humains. Pvwafe mndru, hau pvwafe wandru. Izo wa Maore piya kwatsi d'accord. Ngari amini ko wa Maore wana roho ndjema la plupart. O wendji, o wa Maore. Tsi nde mamétis. S'il s'agit Mahoraise comorienne, Mahoraise ngazidjania, Mahoraise anjouane, Mahoraise mohélienne, yetsoka wandru walona problème. She wa Maore, aswili kwadjahiya na roho mbi. Yapvo ngarambiyao. Nyi wa Maore mko applaudisse Alawiya. Na mwambe Alawiya rentsi, daye mndru mduhazi, mndru mduhazi mwango wa hufa. Ngarimwambiyeni shingazidja. Hayini mndru yatimizi 50 à 60 ans. Uwo yo ukapvo mngudju. Va là-bas, toi. Je parle de Maore, tu vas me faire quoi ? Je parle mal aux Mahorais ? Va là-bas, va au diable. Ngodjuo, tu dis qu'on est des frères quand nous arrange. Ngamrifanya ndrongo hindri. Toi, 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 SC na Sia. Tu vas me faire quoi, toi ? Rien. Tu me feras rien. Rien. Ngedjo unarrange hamba ukaya si wananyasi wa buhiri. Je vais avoir quoi comme intérêt ? Je vais gagner quoi comme intérêt ? Si je dis on est de même sang, c'est la vérité. Mais j'ai pas besoin de toi que tu me donnes quelque chose. J'ai pas besoin de toi que tu me fais quelque chose. Yapvo izo ndjo kwandza nambe watukufu. Na mbaki nyuma ndza zéro hombisha. Wallah, on va laisser ce bas monde. Là où qu'on est, sachez très bien qu'il y a des mamans, nos ancêtres, qui sont déjà venus avant nous. Ils sont où ? Regardez bien. Les mamans qui sont déjà valorisées, qui sont déjà mobilisées, qui sont déjà honorées, les Mahorais. Ils sont où ? Nos grands-mères, nos grands-pères. Ils sont tous partis. Ils sont où ? Au paradis, Inch'Allah. Comment tu penses que toi-même, tu vas rester dans ce bas monde ? Jamais. Tu vas laisser ce bas monde comme nos ancêtres. Tu vas laisser ce bas monde comme nos grands-mères. Sachez-vous bien, il n'y a pas important comme notre prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, et leur famille, leurs épouses, les épouses du prophète Mohammed, les enfants du prophète Mohammed. Ils sont où ? Ils sont morts. Pourquoi toi et moi ? Si t'as de mauvais cœur, tu vas amener ton mauvais cœur là où ? Dans ta tombe, tu vas regretter de toute ta vie. Je parle à toutes les communautés. S'il vous plaît, ngarimwambiyao ni ya ukaya. Namwambiye mdzadze Alawiya yaziye ba rilemewa. Ye roho mbi yaifanyia ya usuhete yadjibiwa baba fu wa Komori djana. Ça va faire vraiment mal à nous. Namkiri ati basi ngasi ma déterminés. Mwanadamu udjo uhima yaonese heni na roho mbi. Ya ukaya tsidjibiwa baba fu wangu no kapvatsi Maore yadjo paro djo djibiwa nizo. Hey, kapvatsi Maore. Yeka Alawiya yadjibiwa nizo, c'est pas normal. Na mkira pviri mwambiyeni basi wandru wa damu ndzima, ramwandza rakamdjandza, on est de même sang. Si on dit qu'on est de même sang, c'est pas une question que je vais te profiter. Moi, j'ai pas besoin. Moi, j'ai pas besoin. Sha si wandru wa pvwadzima. Nous vous voulons ou pas, si vous voulez ou pas, on est de même sang, origine de même. Yapvo ngarimwambiyaoni ya ukaya. Ngarimwambiyaoni ya ukaya. Mtsudo amba ukaya ngedjo m'arrangeni. On gagne quoi ? Moi que je parle là, je gagne rien. Izo nihundra osoni mwa Maore hindri. Mahaba na nyandzo, na shukura osoni mwa wanashe hangu na wadzadze hangu. Masha Allah, Thuram, t'es quelqu'un du bien. Ngarihwandzao. C'est ça ce que je gagne. Mais je gagne rien. Itso tsi ndo udjamaa no unanya. Apvo nyinyi mko uhimiliya tata wahanyu, tati wahanyu, na mwambiye tati wahanyu, yarentsi be ngudjo hufa, rahandza, rakadjandza, il va laisser ce bas monde. Il va laisser ce bas monde. Yarentsi heni ne roho mbi. Na hentsi. Quelle vérité, Kalbosh ? Nasiha nas. T'es qui, toi ? Quelle vérité ? De souhaiter les morts de gens ? Ça, c'est les vérités que tu adores ? Ça, c'est les vérités que tu aimes ? Usouhaiter mbi za wanadamu wahafa. Iyo ndizo wona ukaya nde normal. C'est ça ce que je parle là. Mndru natsi souhaiter mbi za mwananya mndru yahafa, be wotsi ubinadamu. Wotsi ubinadamu. Toi, tu vas partir, si tu veux ou pas. Ngawe duniani. Ye dunia inu yuhafilisha. Ye dunia inu yuhafilisha. Ngawe pvanu ngonangaliyo. Ngawe ne telefoni yaho ngo commenter, ngo insulter. Hudiwaza ukaya ça se pourrait que t'restes qu'une semaine dans ce bas monde. Ça se pourrait que t'restes 24 heures dans ce bas monde. Ça se pourrait que t'restes une semaine ou un mois ou 2 mois. Tu sais pas quand tu vas partir. Tu sais pas quand tu vas laisser ce bas monde. C'est Dieu seul qui sait. Pourquoi tu vois pas la réalité en face ? Pourquoi tu gardes des haines envers nous, qu'on est des frères et sœurs ? Subhanallah. On vous dit la vérité, vous voyez pas. J'ai pas donné raison aux Comoriens. Et j'ai pas donné raison aux Mahorais. Mais l'important, c'est, je dis, les vrais Mahorais, kwadja heya na roho mbi. Kwadja djo djibwa ni zo ala uya yambao. Ngamdjo oneke video yangu, ani ngedjo urengwa ni wandru. Ngapvo wandru wadjo henda warongowe, ala uya djahi yadamba tsi nde wa Maore. Jamais insulté les Mahorais. Je respecte plus que cette vieille-là. Je respecte les Mahorais et les Mahoraises pour cette vieille-là. C'est pas normal, ya Latwif. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Uhoza, ho mndru djuwa pvo tasi, ngasi harumwa mswiba, mndru yaoneka alawiya, harenge le photo laho wanadamu ikao wafu ho baharini, hafishe, elle est contente. Elle est contente, ya Latwif. Haina mwanadamu udjoka, il va partir, il va laisser ce bas monde. Wallahi na Mnyezi Mngu. Wallahi na Mnyezi Mngu mwenye uriumba. Wallahi na Mnyezi Mngu mwenye urinika ze roho zahatru ikao rikantsi pvanu ngaribabuhao. Wallahi ngudjo djitswa. Ngudjo djitswa ba hata ye Mayahudi, ba hata Wanaswara, wao kwadjiviwa. Wao kwadjiviwa. Ukwaka content. Ika waishiya mndru hafu. Wao ndo Wanaswara, pourquoi pas nous ? Y a pas de Mahorais comme Alawiya. Wallahi, je jure, y a pas de Mahorais comme Alawiya. Les gens là, wako ukantsi wa insulte, wa m'applaudisse, ongo hamandaye. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, s'il vous plaît. Ça va nous donner, ngamrindjizao heni. Ngamrindjizao heni. Wala tsi ndo wa Maore, tsi ndo wendjezao heni. Non, Alawiya ngwendjezo haine envers elle. Ngwendjezo haine. Mwanadamu ndo djo udjibwa ba pvafu mndru, ya Latwif. Wo mwanadamu ndo harumwa monde iliyo apvasa actuellement. Ye mdzadze we yatsodjihantsi kaya ye hanywa yahe ngudjo hamba izo yaona maswila. Yade wanadamu wontsi piya. Ya insulte ba hata wanadamu wahafa. Au lieu yamba alhamdulillah, Mnyezi Mngu nawarehemu. Pvwadzima no wadzadze hatru. Sha nge yapvo djuma u insulte. Nyi famille yahe, s'il vous plaît. Nyi wananya Alawiya, s'il vous plaît. Namweleze uka mwanadamu hufa. Parce que Alawiya, il a oublié ça, qu'elle va laisser ce bas monde. Ce qui est dans sa tête, il pense qu'elle va rester là. Il va rester là jusqu'à le moment qu'elle avait envie. Ya Latwif, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mze ngam en direct. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arengeze ze roho. Mi ndjadjo paro djo djibu ye mdzadze woyi, parce que ngamdjoka, woyi mdzadze utsona roho, yalo na roho mbi, yadi ya wandru wontsi piya. She mana narongowa, non, je peux, eka hande ya sérieux, ngani mwambiyoni. Eka hande ya sérieux, j'ai déjà l'habitude qu'elle m'insulte à chaque seconde et à chaque fois. Sha, hokantsi ya insulte owa Komori, yadjibiwa, mze ngam en direct, ngam en direct, s'il vous plaît. Ngam en direct. Hulewa, yakentsi ya insulte wa Komori wontsi piya, ya souhaite mbi zindru wa Komori, yadjibiwa pvo pvwafa wandru djana. Non, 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 s'il vous plaît. S'il vous plaît, naritunde ye rasi yahe. Naritunde ye rasi, ye vraie rasi yahe. Ye vraie rasi yahe tsi Mkomori. Ye rasi yahe tsi Mkomori. Oui, allô ? Ok. Ok. Iyo nde message yahangu. Nakandza nirongoze, s'il vous plaît. Nyi wanadamu ikao mlone emdzadze woyi, ne famille yahe, namumrongoze, ba c'est pas normal. Hodjibiwa bahari pvwafu wandru djana. Yadjibiwa, yadjisouhaite, yadjiferesheye, vraiment c'est pas normal. Raha ne djadja harumwa upande wu. Ngamdjo mbapvi. Mwana Mohamed. Ngamdjo mbapvi ndji harumwa mwanamshe hatru. Mwanamshe hatru woyi ikao hafanya video usiku wa djana. Hakauonesa za mwanamme mdrume yahe kwamba Shaban. En tout cas, les Comoriens sont pas pareils. Ngapvo wa Komoro wayi, ngapvo wa Komoro wema. Sha, s'il vous plaît, namnike quelques minutes, j'arrive. Désolé. Ya mwambiani ya ukaya, ça fait mal, vraiment mal au cœur. Wakati ikao ngodjo kaya ngodjo hufa. Ngodjo kaya ngamdjo hufa. Ridjerifiwa no wananyasi usiku wa djana ho Barini. Ridjo kala uya yo usuhete yo udjibwa depuis très longtemps. Yo uomba ze dua izo. Wananyasi wafu usiku wa djana ho Barini. Alauya hareme bora, hadjibiwa. Nidjuwa ya ukaya owa Maore kwatsi content, wala kwatsi fier na Alauya. Avec le respect, wakati ka usuwastehi, mi watukuza. Ndo mwambia ni watukufu kaya je sais, ukaya Alauya ngudjo ndeya. Sha c'est rien. Nyi uona kaina usiku yo undeya ndja paro mrongoza sha, ika obligé nimwambie, raili. Hadjibiwa baada pvwafu wandru djana, hadjifereshe harimwa page yahe. Ça me touche vraiment le cœur. Watukufu, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Sha ndo hamba ukaya si wandru wa mbaba mdzima mdzadze mdzima. Wa Maore, on est de même sang. Wa Maore, on est de même origine. Rarandza rakaridjandza. Ngapvo watsudjo handza wambilwa izo. Nyi wa Farantsa. C'est la vérité. Parce que nyinyi administrativement, vous êtes des Français et des Françaises. On vous respecte vraiment. Sha, ye Maore wa kweli, Maore wo tsi mtsovu adabu. Sha ngedjo hundra ukaya wo métis. Wala ntsina wakati ndjo paro djuwa tsoza adabu, hauka muwastehi. Hauka ngamdjo kuwa na sho hangu wa Maore, no wadzadze hangu wa Maore, wo unandza. Wo unirespecte. Et je vous aime trop. Grâce ya Allah. Sha, namtowe itswani hanyu haukaya, wallah. Wallah. Na Mnyezi Mngu ikao ndo yariumba. Izo Alawi yayambao ngudjo regretter. Ngamdjipvo naye udjo mpinise Mnyezi Mngu. Haukaya au lieu ya u mconseiller ngwa mwapplaudisseo. Katsuona emahala nikao ndo yakantsi, sha ho souhaiter mfo wa wandru wahafa yadjibiwa. Ça fait vraiment mal au cœur. Na mi ngamdjuka toute la population mahoraise, 99%, ils sont pas contents nizo Alawi yayambao. Owalo contents yao wana makaliboshi wahahe. Ma racistes. Sha, ngasina mwanamshe hatru Sindi, nani mwanamshe hatru Shadjia, ikao wo wa Maore. Na Mnyezi Mngu hawanika roho na ubinadamu. Ngwadjo ya ukaya ngardjo urantsi dunia inu. Ngwadjo ya ukaya ngardjo urantsi ye mondji actuellement ikao ndo liliyo. Hauka Shadjia ngudjo kaka na koko na koko wafu. Sindi ngudjo kaya kaka na koko na makoko wafu. Iyo nde mana Mnyezi Mngu ya wa récompense, ya wanika roho ndjema na ubinadamu, waelewao ya ukaya vaut mieux randzane ba horendana nayi tsi ndjema. Haulawa harumwa point yo ngamdjo harumwa point yahe mwanamshe hangu ikao ha publier video siku ya djana, riwone ze commentaires za nusu yambao wa Maore wambao makalima tso mema. Mimi turamu mi nde mwinyi urongoa watsonesa ukaya c'est pas normal horendo wanashe hatru nayi, mu généraliser ho jimlifu ho wanawashe pia. Ro wa Ndzuwani, ro wa Ngazidja, ro wa Mali, ro wa Maore. Haukaya ngapvo wanaume walolao wanashe hao wo midjini hao Ngazidja, wawatsimbiyao mbi, wawatwa wawendezao. Ngapvo wanaume walolao wanawashe wa Ngazidja hama ndao, mdji mdzima, wawatsimbiyao mbi, wendao zao. Ngapvo wandru walolao wa Ngazidja, wa Ndzuwani, wawatsimbia mbi, wendezao. S'il s'agit question de relation, c'est pas une question kaya we Mmaore, ye Mngazidja hamlola hende zahe, parce que we Mmaore, non. Nyi uona ze video nko uzifanya la plupart ze video zahangu. Même ndasi wasi, ngamdjo djuwa ulola mwanamshe mo mdjini hatru, de même village, nimtrahi nende zangu, yoyo uki. Yapvo nyi wanadamu, hau bo mwanamshe hangu, hurongoa kalima lahe mdrume yahulola mwafanya 8 ans, ikao hende zahe. Désolé, sha ngapvo ya de cache-cache. Ntsunike mdrume haho haki. Hauka mi tsidjo nika mwanamme haki yarenda mdrumshe, yarenda mwanamshe nayi. Contraire. Mwanamshe yo djuwa urenda nayi sha mumdéfendre. Haswa haswa nda nyi wanashe wangu wa Maore, mumdéfendeni mi umwandzani. Sha hutsishiya hamba kalima la ukaya, haono message. E message yayiona. S'il s'agit message ya mwanamme, iyo hata mimi. Mimi tira. Wakati nadjo ona message hosoni telefoni yahe mdrumshe hangu. Hosoni telefoni yahe mdrumshe hangu. Tsiono message ya mwanamme, ndjadjo ipva nafasi. Ndjadjo ipva nafasi. Ngamlaumu mdrume haho. Sha, hwamba zindji, le kalima dzima hulikashe, la ukaya, hari huono message harumwa telefoni. Détail yenu, ye message ikao ika harumwa telefoni. E mdrume haho haono hindri, e makalima ikao ndo wakauhadisi, yayaona, haukaya, humlaumu, haukaya, o udziro wahatru si wa Komori, haswa haswa ndasi wanaume, mdru ngulolo mdrumshe, hanika mdrume maesha, na faida, na mali, na mapapier hamrantsi. Iyo tsi ndjema. Iyo si mi uzamba ka iyo tsi ndjema. Sha, pourquoi warongowe makalima yao yontsi pia? Le kalima la ukaya hari haono message, pourquoi tu détailles message? E iyo message ya hindri? Yahona mwanamme. Iyo haina mwanamme kadjadjo paro djoka content, yaone mdrumshe wahe nge harumwa mahadisi ya ki étrange, mahadisi ya ki unafiki, yake tranquille. Yapvo lo hambwa dzadze, ye mwanamme udjo ubaki. Na réclamer, na lutter, na wane, katsukiri yende zahe. Lo hutsatsaza mwanamshe hangu. Kudjalipvenua. She mwanamme ngamumlamu haukaya, si wanaume wa Komori, wadzima nami, hauka mi Mkomori, ngasi wanaume wa pewu. Sha kena utsonga bo wa Maore, wanashe hatru wakana baraka, ya ukaya si karikubali ze ndjema zahanyu. Hauka ngari amini uka wendji wa wadjomba hatru, no wazee wahatru, walo Farantsa pvanu, harumwa 100%, 40 à 50%, wadja manga hasibabu ndanyi. Baanda mzaya ndanyi nao, mfanya maesha ndanyi nao, wadzadze hatru na wanashe hatru wadja manga. Yapvo si umrespecteni. Chapeau à vous. Si usubuti rimrespecte na ukaya rihundru maesha. Yeka ngapvo Mkomori yarenda mwanamshe Maore nayi, c'est pas tous les Comoriens. C'est pas tous les Comoriens. Ngapvo wa Komori walo na wanashe waho wa Maore, wawalola, walo na 15 ans, 20 ans, 30 ans, walo pvwadzima jusqu'à maintenant. Wawawashiya Maore, wawawashiya na Ngazidja. Ngwao pvwadzima jusqu'à maintenant. Djeli ka ngapvo wa Komori walola wa Ngazidja, wahundra mapapier wawarantsi wende zao. Ngapvo wanaume wa Komori, wanawashe wa Komori, wasa Komori, wenda walolenga wandru waume hao, wawalola hula, wabala udja hunu manga, wawarantsi wende zao. Ngapvo ye Mngazidja mwi, ngapvo ye Maore mwi. Ngapvo ye Mndzuwani mwi, ngapvo ye Maore mwi. Ngapvo bo Mwali mwi, ngapvo ye Maore mwi. Ye Mngazidja udjo utabisha mwanamshe Maore, iyo ketsonesa ko Wangazidja wontsi piya wo wayi. Emba pviyo narikira pvandru hukana baraka. Narikira pvandru hukana baraka. Ridjo djuwa e réalité. Ya uka pvanu mbwana za couple, zinu depuis très longtemps, rangu e makoko hatru, mabayi hatru, zinu pvwaheya mibalibala. Sha si udjuwa ulaumu. Kena utsonga kaka rilaumu warendao ze nayi. Haukaya ye mana riko umfu ani riko umsherehini. Rimtukuzani nyi watukufu. Wa Maore, wadzadze hatru, wanashe hatru. Nane mazimedji watru. Ndo ukaya si ukubali ndjema rarendwa. Ngapvo Wangazidja walolo wa Maore, wawaprofite wenda zao. Sha mtsidjuwa ukaya ngapvo Wangazidja walolo wa Maore, wasubise o taabu. Watabishiwao ni wandru washe. Wametwa na sheki ni wandru washe. Ngapvo Wangazidja walolo wanashe wa Maore, wawatsimbiya mbi, wawarantsiza wana, wawarantsiza tout ce qu'il faut wende zao. Ndjamba ye message ukaya kutsudjuwa mwanamshe hangu ngamrudi nuhambi. Ntsunika raison mwanamme uwo. Ntsunika raison mwanamme uwo. Yeka itsoka iyo ani ha résister 8 ans. 8 ans nabaki dami nawe iyo ya mahaba. Ngonandzo ngamhandzo, ngamweniso mahaba, tout ça, baike ntsina papier. Ntsina. Sha tu sais pas ce qui se passe à la maison. Kutsudjuwa. Ngamdjudjuwa uka dami nawe ngamono taabu, tsi résister, ngamono taabu, tsi résister. Na pvala mi profiteur. Wo umesha. Kedjabidi nke profiteur. Wewe mwanamshe ulo yapvo ukomato wambe batani. Tsamba makalima mendji yapvo kutso applaudisse. Sha pvanu nandjiya. Utso content. Ndapvo ukomate wo. Sha tout ce que je dis là, ngam amini ka ngami les deux côtés. Tsirongowa zindji tsamba ukaya windji wahe population ya Komori. Rilo hunu Farantsa, wadja Farantsa, wadja hasibabu baanda walola wa Maore, wazaya na wa Maore. Izo kudja applaudisse wamba oui, c'est vrai. Sha, t'as fermé ton visage. Mais là où que j'ai parlé que t'es pas contente, tu commentes. Subhanallah. Yapvo mimi ngamdjo nambiye mwanamme woyi. Hauka wo mwanamme Mkomori, nandzo nimrongoze. Nyinyi nde mmenyao ulanga. Haukaya mi uzamba windji na windji wa Komori, lola wanashe watru wa Maore. Ngarwatsimbiyao mbi. Ngarwantsizo wana rende zatru. Ngariprofito rende zatru. She pvondze kwandza nambe. Hayini mndru yarenda mndru nayi, na mmetso itswani hanyu ya ukaya wao ngwadjo parisa ze regret. Ndo haheze famiyi zahao. Hau owanashe hao. Iyo farudhi. Iyo farudhi. Sha kena utsonga kakani hu critique. Wewe pvaho. Nahambiya, s'il vous plaît. Ngamwambiyoni hadisi. Iyo ndjayamba. Tsambiya depuis très longtemps. Mwanamme Mkomori yalola mwanamshe Mmaore, wadungana rangu Maore, hata wadja hunu. Ye mwanamme hadja, haka ndene mdrumshe. Hula, hakana séjour ya 1 an. Wazaya wana. Wadungana hata, ye mwanamshe hakandza dje manga. Watsaha karti ya mdru mradjina hanike mdrumme. Ili ye mdrumme yadje. Ye mdrumme hadja. Ngwao pvwadzima. Homsi ulareni hau nanti. Ngwao pvwadzima yo. Jusqu'à maintenant ye mdrumme katsina kartasi. Yika mongoni mwa usiku. Yika mongoni mwa usiku. Ye mwanamme hanipara niwone taabu yayiwona ohula. Hanipara ngamwishiyo makalima. Hende hata fanya appel vidéo, ye mdrumshe ngumwambiyo hindri. Tule shifo isho, si, eka kudja tule shifo, kutsola shintru. Izo haka umwambiya ya Latwifu. Nami ngamwishiyo ngammono. Eka kwahusaziya, tsi hale mwanahe. Nde mwanahe, wa nkabu, halawa hula hadja. Hadi some na sola mbaba. Na umpvuwa magozi. Na umdeya. Na umnika hindri ni clandestin la shonga, hulolo matru, usa papier, na pvo déjà hashindi hafanya 15 ans ndene mdrumshe. 15 ans. Ye mwanamme nge hama esclave. Wo upeu, na wo ndo halola Maore, no wa Maore piya tsi sawa. O wendji waho wa Maore, warifaidisha, warifanyia maesha, ngariwa respecteo, ngwarandzao, ehe ye uwo. Yasubise mwanamme uwo. Wakati mwanamme we mana hanipara ndja kubali. Dande yo wona kami wala umhaku. She ntsu ila fanya vidéo ngamdongo na sese téléphone kelinu. Ngamdongo ishiya. Ye mdrumshe hamwambiya, tuya shifo. Enda ho seziya zile. Kutsola shintru. Tsi hale mwanahe halawa hula ndiso mdeya. Na umenase. Clandestin la shonga. Usa profiter matru. Usa profiter ta mère. Mdru ya duré 15 ans ya mariage ndaye naye. Jusqu'à maintenant mwanamme uwo kadja hundra papier. Ewo ubinadamu, wo tsi ubinadamu. Ngapvo wema, ngapvo wayi. Na mkera kibaba mi juste, mi réaliste. Mi tsandza côté hunu na côté hunu. Mwandza ze côté zontsi piya nzipvime. Sha ngadjoka o wendji waho wanashe hatru wa Maore warifaidisha. Warirende ndjema. Kuwarifanya ndrongo zindji. Warinika maesha. Si watukuza. O wendji wao watrahilwa ni wanaume makaliboshi. Wende walolo midjini hao. Sha, na mdome toitswa nuka ngapvo wasubise o taabu. Sha ye Mkomori udjo utabishe Mmaore. Wo tsi ndo wa Komori piya, na mtru yoyo mwe hitswani hanyu. Yeka tsidja tsilole mwanaho tsimrende nayi, pvala, o wa Komori tsi ndo warende mwanaho nayi. Hayini mdru ngena vie privée yahe, ne maesha yahe, ne comportement yahe. Hayini mdru ngena comportement yahe watukufu, wandru hukana baraka. Ze comportement piya tsi sawa. Hayini mdru ngena comportement. Sha, ngamrongozo hauziya. Nyi wanaume wa Komori. Pvwadzima na mitiramu. Na mdo kubali ndjema mwarendwa. Na mdo accepter ndjema mwarendwa. Ba ngapvo wanashe hatru wendji wa Maore, walo Marseille pvanu, walo ma femmes, walo ma célibats. Hotunda ngohundru ukaya walolwa ni wa Komori wa watsimimbi, wende zao. Na pvanu ngodjo djuwa ulole Maore, umbaliye, wende wamwashiye Komori, umwashiye na Maore. Tu penses que je forçais les Mahorais d'être avec nous ou qu'on marie avec eux ? On force personne. Mahaba ka forcewa. Mahaba ka forcewa. Ngamrudi nuhambiye, usuntunde, mahaba ka forcewa. On force personne. Chacun est libre de choisir son amour. Sha ngasi harumwa la ubinadamu. Huyelewa kudjaelewa. Hau ngauna retard. Ngasi harumwa ula ubinadamu. No mko pvwadzima. C'est ça. Karina udjuwa uhini ze ndjema ikao wa Maore warirende. Même si ngapvo nusu ya makaliboshi warideyao, wadeyao wa Komori wontsi piya, warimenaseo, sha eze ndjema Maore warirenda, wanashe hatru wa Maore, ne wanaume walole wanawashe wa Komori, ngaridjo accepter. Ezembi warirenda zahao na Mungu. Ezembi za rawarenda zahatru na Mungu. Sha kena uziya kakaramba, marahaba mendji. Yapvo epvo ndjo kwandza nambe watukufu. Hauziya mwanamshe hangu. S'il vous plaît. Ngapvo couple zindji, mndru ngu déplacer hende Komori, hende harenge mwanamme, même pas un mois, na ula mwanamme, mwanamshe Mkomori. Même pas un mois. Mwanamshe Mkomori Mngazidja nguso Ngazidja hende harenge mwanamme hula, wadja hunu manga, kwatsufanya même pas 6 mois, na ula hamdéplacer avec des sous. E mwanamme hadja hamtrawa. Yapvo ngaridjo kaya zembi zikatso malani wontsi piya. Yapvo e mwanamshe Mmaore yadjo uredana ni mwanamme Mkomori, wao tsi ndo Wakomori piya. Nane Mkomori udjo ude ye Wakomori, nane Mmaore udjo ude Wakomori, uwo tsi ndo Wamaore piya. Yeka mdzadze wa 70 ans, haheya pvanu harideya si Wakomori, uwo kadjadeya, ka ani wao tsi ndo Wamaore tsi ndo warideya. Wao tsi ndo Wamaore tsi ndo warideya. Wamaore wao tsi ma insolent. Heni mwanadamu udjoka insolent, ola tsi Mmaore. Yo nde vérité. Yo nde réalité, ondo hukana baraka. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Wamaore wadodjuwa ukaya si wana wa mbaba mdza mdzadze mdzima. Rarandza rakaridjandza. Upande wa administratif ma c'est à côté. Sha, we mudu mi mudu. Wa uswali mi uswali. Wa isilamu mi isilamu. Ye kutumu yahatru tsi nde ya shifarantsa. Narandzane ondo hukana baraka. Owalo na ze roho mbi rwaombeledwa Mnyezi Mungu adjalie wa change. Mndru dja mdzadze Alawi ya ulo harumwa mlango. Harumwa mlango. Ikao wakati ikao mndru mdo hazi ulangi harumwa mlango wa shahada. Yaziye ho deya. Yaziye ho pvasheo. Yaziye ho suhete wanadamu wahafa. Hauka ce qui nous dérange, ngamu amini kuwa Maore piya kwana uka content. Wala kwatsi content. Izo Alawi ya publier. Hauka Alawi ya hadjibiwa pvo pvwafa wandru djana. Pvo wana wa Komori wangamia ho baharini. Elle est contente parce que elle a publié, elle a montré. Yapvo ngandzo nimwambeni ya ukaya, wallahi ntsu amini ka ngapvo wa Maore. Wala wewe ukomante yapvo, kaudjo subutu ukomante. Wambe ngawe content pvo pvwafa wandru. Kudjadjo zamba. Haukaya tu vas partir, je vais partir. Sur le banc sontsi piya. C'est juste des passages. On va laisser ce bas monde. On est des frères et sœurs. Même couleur, origine. S'il vous plaît. Narisuhetiane ndjema ndo hukana baraka. Mnyezi Mungu aridjalie djo ukana heri, s'il vous plaît. Narirentsi ze haine. Ye mdzadze woyi umete zizani pour insulter tout le monde, pour insulter toute la communauté, pour insulter nos pères, nos grands-pères, nos grands-mères. C'est pas normal. Wallahi na Mnyezi Mungu, wa Maore kwadjamruma. Heni mndru yadjoka uheya pvanu ya répondre ye mdzadze wa 70 ans, na fahamu ya tsi nde wa Maore, ba wa Maore kwadjamruma. Ndaye waye nde ya choisir, yarideye, yaritsune. Yapvo mimi ngamdjo qu'elle va m'insulter, mais c'est rien. À chaque jour, elle m'insulte. Je suis là. Je suis là. Sha, ngamnombo bo Mnyezi Mungu baada hunika mihono mili. Ezungu zangu huzinyongowa. Même si haka urongowa habari mimi urongowa tsidji djena djena dje. O ulime wahangu udjayo hanywani. Yeka o ulime wahangu udjayo hanywani, we Mnyezi Mungu nde yanirenda heli nu. Yapvo ngamhambiyo. Yeka o ulime wahangu udjaye hanywa, oyi Mnyezi Mungu nde yanirenda heli nu. Sha ngamina mihono, ngamdjo shinda na affronter mwana ho kahandjiliya, hau eka ntola zibwi. Ngamina mindru, ngamdjo shinda nibale mbiyo, nidjiprotéger, ne ndo mahala nindjo kahwenda. Ngamina swiha yahangu, izo Mnyezi Mungu nde yanipva. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wewe, ibaki uke harumwa mlango wa shahada, wambe ya Rabbi, bo Mnyezi Mungu, hukaunika wandru mindru kudjawanika. Bo Mnyezi Mungu, hukaunika wandru zungu za nyongo hakudjanika. Hunirende heli nu, nidjaanlie nike mwanadamu wa roho ndjema. Nidjaanlie nike mwanadamu wa utsimba, wa urenda ndjema. Nidjaanlie nike mwanadamu, wanadamu wadoni vumbu wandru. Haukaya ye kun fayakunu ndaye waidje. Sha hukaunde ya hwamba ulime wahangu udjayo hanywani. Hudjidiwaza ya ukaya pvaho wewe. Kudjanyongoha, ibidi wambe alhamdulillah, hunika wandru mindru kudjanika. Sha ngamuamini ukaya we nde mwinyi uko uruzukia ye shumbe shaho. Wallahi, tsihusamihi. Tsihusamihi, mdzadze Alawiya. She pvwe ndjo kwandza nuhambiye. Ça fait vraiment mal. Hodjuha udjipviwa bahari Komori pvwafu wandru ho baharini, subhanallah. Hodjuha udjifereshe bahari ngapvo wa Komori wafu baharini, subhanallah. Ngamuamini ya ukaya ka owindji. Mawaya Faye. Regarde une dame, je sais pas qui, si elle est mahoraise ou elle est métisse. Elle dit que c'est bien de jouer à l'innocent. Ye innocent hindri? Mwanamshe hama ndawe, t'as pas de cœur. T'as pas une mère. T'as pas un frère. Subhanallah. Je joue l'innocent pour avoir quoi? Je joue l'innocent de dire que c'est pas bien. De souhaiter, de se féliciter s'il y a des morts. Est-ce que c'est normal? Toi que tu dis que je joue l'innocent. Est-ce que c'est normal? Une dame vieille comme Alawiya d'être contente parce qu'il y a des morts aux Comores. C'est innocent que tu parles. T'as pas de cœur. Toi là. Toi là, Mawaya Faye, je te le jure, tu vas laisser ce bas monde, ya Latwif. Moi aussi, je vais laisser ce bas monde, ya Latwif. C'est que je veux que Dieu me récompense dans ma tombe. Que Dieu me donne le baraka dans ma tombe. Que Dieu me donne l'opportunité d'être dans le paradis. Que Dieu me donne le mot de souhaiter le bien à les humains. Mais pas que je sois content parce que t'es là, t'es contente. Tu dis que je joue les innocents. Je vais jouer les innocents. Tu vas me faire quoi? Ou vous allez me faire quoi? De dire que c'est pas normal, d'insulter, ou d'aimer, ou d'être content parce qu'il y a des morts. Subhanallah. Watukufu, ngamzio direct parce que ça me fait vraiment mal au cœur. Yeka tsiwono cinéma ya mwanamshe ikao, toi, là, tu vois pas que t'es une femme? Mwanamshe weye uka mziro. Neka nge mziro hahe yana mezi, ye mwana yedo henda na uhuwa ho mbani. Ye mwana yedo henda na urenga kilo et des kilos dans son ventre. Tu penses même pas qu'il y a des moments que tu peux être enceinte, Dieu peut prendre ton âme. Tu peux être dans la rue, tu passes, uhundre accident. Tu peux dormir, kakudjuha. Pourquoi tu gardes de mauvais cœurs? Pourquoi t'as pas de cœur? Pourquoi tu aimes ou tu souhaites ou t'es contente parce qu'il y a des morts? Ya Latwif, si wanadamu djisisi. Yo nde mana namba ukaya owa Maore, aswili wotsi wa pewu, sont vraiment des femmes gentilles, de bon cœur, de grand cœur. Sa wa wadjo uheya wa insulter, wake content ba pvwafu wandru, wallahi, sont pas des Mahoraises. Sont pas des Mahoraises. Là maintenant, il y a ewana, owana wa Alawiya, tout ça, Mama Rosette, tout ça sont venus, sont entrés. Ewa, je vais te dire une chose. On a marché dessous, on a marché dessus, pourquoi? Est-ce qu'on a marché? On a fait quoi? Parce qu'on vous dit que c'est pas normal d'insulter ou d'être contente parce qu'il y a des morts. Que Dieu vous pardonne. Watukufu, hauze e message yahangu. Ngamtukuzo owa Maore, ho ujimlifu wa huwa Maore. Ngamtukuzo wanasho hangu wa Maore. Ngamtukuzo les mamans mahoraises avec le respect. On vous aime. Izo ndjo kwandza nambe hindru ndrongo ndzima. Izo ndjo kwandza nambe hindri. Là où que je m'assois là, sûr et certain, qu'il pleut, qu'il neige, je vais disparaître dans ce bas monde. Il y a des moments que vous, nyi mdjoka ubaki ngamdjo unipense. On avait un frère s'appelle Thuram. Il nous dit la vérité. Il veut pas la haine. Il lutte les gens qui sont méchants. Wallah. Mais sache bien que toi qui es là, tu insultes les gens, Tu vas laisser ce bas monde. On va voir Allah. Là où qu'il y a pas des interventions. On va y aller là où qu'il y a pas des interventions. Tu auras ce que t'as fait dans ce bas monde. Ze ndjema warenda. Ne zembi warenda. Izo ndizo piya bo mwanadamu Isilamu. Hau bo mwanadamu udjo kaunda wauzisiwa. Kuna kauzisiwa ye arudhi ya Komori, ne arudhi ya Mayotte, ne arudhi ya Farantsa. Jamais. Thuram, huka duniani hudjile mdjewi, huka utsoza wandru adabu, huka udeya wandru, huka na roho mbi, izo ndizo udjo uzisiwa. Yapvo izo ndjwandza nambe hindru watukufu. Watukufu wa Jamalifu, wahe shisiwa sha Mayotte, ngapvo owa Maore owayi, ngapvo wa Maore owema. Ngapvo Wangazidja owayi, ngapvo Wangazidja owema. Ngapvo owa Ndzuwani owayi, ngapvo wa Ndzuwani owema. Ngapvo wa Mwali owayi, ngapvo wa Mwali owema. Ye Mmaore, hau ye Mngazidja, udjo urende mwanamshe Mmaore nayi, wa utsi ndo Wangazidja, piya ngamrudi nimwambiyeni. Ye Mmaore udjo uheya hadeye wa Komori, wa utsi ndo Maore, piya tsi ndo wa Komori. Mnyezi Mungu narunike mwiso mwema. Mnyezi Mungu narunike hatima ndjema. Mnyezi Mungu narudjaanlie ukaya si wandru wahamba ndrongoo ikao zidjo undjia harumwa ze fikira zaho wanadamu walo ne zitswa dans leurs épaules. Parce que ngapvo wanadamu ezitswa zahao ngizo harumwa le bassin. Wao nda wala ikao kwaishiye zahamba. Hata mpaka nda yapvo, longue vie à vous les Mahorais. Inch'Allah. Longue vie à vous, les Wangazidja, les Anjouanais et les Mohéliens. Et longue vie à toi, Mama Cindy, une dame de grand cœur, de bon cœur. Gros bisous. Et longue vie à toi, ma sœur Shadia. Que Dieu te protège. Inch'Allah. Et à toute la communauté mahoraise. Mnyezi Mungu naridjaanlie za heri. Yaritsanganye, ridodjuwa ka si wandru wa damu ndzima, si wandru wa pvwadzima, rarandza rakaridjandza, on est de même sang, on est de même couleur, on est des origines de même. Si wandru wa origine ndzima. Qu'il pleut, qu'il neige. Hata mpaka nda yapvo, je suis tellement désolé. Ika itso katsirongoa kalima bi au kalima latabisha wandru. Sha ntsi désolé hosoni mwa ye mdzadze ikao ngirimete haine ya ukaya hadjiviwa. Ba hari pvwafu wandru djana ho baharini ya Latwif. Ba hata mnaswara ne makrete kwadjadjo paro djoka content kapvwafu mndru. Yapvo ngani mwambiyoni nyi uma, nyinyi marate. Wa mdzadze Alawi ya mlo pvanu mundungao. Izo ndjo handza niuhambiye mwende mwamwambiye, c'est pas normal, hodjiviwa ba pvwafu wandru. Haukaya sontsi piya ngaridjo hufa. Lo nde kalima ndjo hambiya, mwende mwamwambiye. Hauka ngamdjoka, il va m'insulter, mais c'est rien. À chaque jour, elle m'insulte, je suis là. Ngeri djirambi ho mwambiye réalité haukaya. Hewe, kari ya Mnyezi Mungu. Ba ngena maha mindji. Na mndru mduhazi, Mngazidja hamba ukaya mndru mduhazi mlango wa hufa. Hata mpaka nda yapvo. Longue vie à vous. Mnyezi Mungu ngudjo rihifadhi, yahifadhi wanashe watru wa Maore, yahifadhi wadzadze watru wa Maore. Mnyezi Mungu yadjaanlie haina mwanamme yadjihantsi, ya profite mwanamshe Maore, yamrengeze mali, na mapapier, yandze yende zahe, e watsuwahi wa profite, walo ya pvwandzo wa profite, Mnyezi Mungu nadjaanlie wadungwa le plus vite possible, hauka wo wanadamu wa pewu. Na haina mwanamme Mkomori yatsonga pvwalo haine na rage. Wakati djuma utsiba wanashe wa Maore, wa profite, na wadodjuwa ukaya ngwadjo uregrette, haukaya ze mali ne mapapier wayahundra, kwana uyahundra maana. Haukaya dodjuwa ukaya ngawena mwanamshe waho, ngawena mdzadze waho. C'est pas normal. Hokantsi ha roho mbi ya ukaya ngamwandzo ni profite. Ngamwandzo ni profite. Heni mwanamme Mkomori yadjihantsi ko objectif ya profite wanashe hatru, ya profite wanashe wa Ngazidja, ya profite wanashe wa Ndzuwani, ya profite wanashe hatru wa Maore. Ha papier wende zawo, heze baraka za Mngu na Mtrume, Mnyezi Mngu ngudjo mpiniseni, wakati ikao mete haine. Hata mpaka nda yapvo, je suis désolé, eka itso katsi ndjia kalima, Bi ikao litukia wandru, hautsamba kalima ikao karidja mdjibiani, sha leo tsidji décider, ndje nirongoze mdzadze wa 72 ans, yado leo ya ukaya c'est pas normal, na kane roho, yado djua ukaya iyo tsi ndjema, hodjibiwa bahari pvwafu wandru, hauka ngamwamini ukaya owindji waho wa Maore, kwadjadjo paro djo djibiwa, hau wareme bora ba Komori pvwafu wandru, kwadjadjo zifanya, haukaya wotsi hama Alawiya, sha Alawiya ulange waye she, sha Mnyezi Mungu namtowe, ye masera ne madjini yalo zungoni mwahe, yalo djuma udeya, na umenase, na nyi namdodjua ukaya, ngamdjo deziwa, mais j'assume, nimwambie ukaya, ritabiha baanda hadjibiwa baanda Komori, ngapvo wana wahafa usiku wa djana, hareme bora hadjibiwa, yo nde mana mimi nakaudja ndje nimlance message, na mi ngamdjo kaya ngudjo ndeya, sha j'assume. Na mi kango ndeyo, utsi ndeyo wa Komori. Nindeye wa mi she, wa mi she. Utsitsanganye wa Komori no wa Ndzuwani ba kwadja hudeya. Kwadja humenase mdru, s'il vous plaît. Owa Maore kwadja huruma. Wale kahudeya wa Komori, wallah wa Maore kwatsi konta. Yeka ngodjo ndeye, ndeye mimi Twiramu mi nahurongoza. Sha utsitrio wa Ngazidja no wa Ndzuwani no wa Mwali. Ndo udziro wa. Ngodjo dja pvanu ngo ndeyo, ngodjo dja utsanganye wa Komori pia wadeye. Sha Mnyezi Mungu ngudjo husamihi, insha Allah. Heze baraka za Mngu na Mtrume, haukaya kutsupvendza. Ta mpaka nde yapvo, boum.